Пирӗн паллӑ ентеш Мюнхенри 20 Олимп вӑййисен чемпионӗ Валерий Ярды ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа мухтавлӑ атлетӑн тӑван Ҫӗмӗрле районӗнче спорт уявӗ иртрӗ. Валерий Ярды пӗренешрен. Халӗ унӑн ячӗпе ялти урам хисепленсе тӑрать. Тӗрлӗ ҫӗртен пухӑннӑ хӑнасем, тӑванӗсем тата ял ҫыннисем чемпион ҫуралса ӳснӗ ҫурт умӗнче митинг ирттерчӗҫ. Кашни тухса калаҫакан паллӑ спортсмена ырӑпа аса илчӗ. Сывлӑхӗ начаррипе пулас Олимп чемпионне тухтӑрсем физкультура урокӗсенчен хӑтарнӑ иккен. Ҫапах та ҫирӗп кӑмӑллӑ ачашӑн ҫакӑ чӑрмав пулман. Валерий Поликарпов тренер хавхалантарнипе вӑл 12 ҫулта йӗлтӗр ҫине тӑнӑ. Пысӑк ҫӗнтерӳ патне пӗрремӗш утӑмсем тунӑ. Пирӗн яла килетчӗ суббота лыжипе Шумерлерен, интернатран лыжипе килетчӗ. Вот. И каялла тоже лыжипех кайнӑ вӑл. Кайран вӑл вара велосипедпа ҫӳреме хӑнӑхнӑ. Сразу мар. Вот. И кайран вара вӗренсе ҫитсен велосипедпа ҫӳреме каллех выходнойсене пирӗн яла килетчӗ, утӑ тума пулӑшатчӗ вӑл. Олимпиадӑна хатӗрленнӗ вӑл ун чухне арминче служить тунӑ. Вот. И унтан вӑл арминчен прямо кайрӗ Олимпиадӑна. Военная службӑра пулнӑ вӑл. Питӗ йӗркеллӗ ҫын ача пулнӑ вӑл. Ну, спортивный енпе питӗ маттурччӗ. Кунта нумаях ҫитӗнмен, конечно, вӑл Шумерлере пурӑннӑ. Хыҫҫӑн Шупашкарта. Шупашкарта анчах тӗл пулнӑ унпа. Хӑнасен йышӗнче Олимп чемпионӗн ывӑлӗсем Сергей тата Дмитрий пулчӗҫ. Вӗсем иккӗшӗ те пурнӑҫне спорта мар, медицинӑна халалланӑ. Тен, мухтавлӑ аслашшӗн ӗҫне мӑнукӗсем тӑсӗҫ. 1972 ҫулхи Олимпиадӑна чылайӑшӗ халӗ те лайӑх астӑваҫҫӗ. Ун чухне велоспорт енӗпе СССР ушкӑнӗ пурне те хыҫа хӑварса ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӗве туптакансен йышӗнче Валерий Ярды пулнӑ. Паян спортсмен ячӗ районта та, Чӑваш Енре те пысӑк хисепре. Август уйӑхӗнче кашни ҫул эпир велоспорт енӗпе турнир ирттеретпӗр, Чӑваш Республикин кубокӗн пӗр этапне ирттеретпӗр. Вӑл анланса сарӑлса пырать. Ҫак ҫурт унӑн ятне, ҫак ҫурта эпир панӑ. Эп шанса тӑратӑп, ҫамрӑксем малалла та унӑн ятне питӗ ҫӗклесе спортра, физкультурӑра нумай тӗллевсене пурнӑҫласа пысӑк шайсене тухасса питӗ шанатӑп, ҫавӑн пек пуласса. Мӗншӗн тесессӗн спортсменсем ҫуралмаҫҫӗ, спортсменсем вӗсем пулаҫҫӗ. Пӗренеш ялӗнченех тухнӑ чӑваш халӑх артисчӗ Августа Уляндина ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗ те Ярды ятлӑ. Юрӑҫ Олимп чемпионӗпе амӑшӗ енчен тӑванлӑ. Ярды тени искусствӑра ҫитӗнӳ тума хистет тет вӑл. Кӑҫалхи ҫул эпир таҫта та пултӑмӑр Раҫҫей тулашӗнче. Унта та тухса кӗтӗмӗр, кунта та. Юлашкинчен вара эпир Китайра пултӑмӑр, Швецинче, Казахстанра. Анчах та Швецинче Раҫҫей посольствинче Ярды Валера ята хушамата пӗлеҫҫӗ иккен. Тӳрех мана калар, спортсмен вӗт-ха вӑл. Эсир вара ку мӗне пӗлтерет тесе ыйтрӗҫ. Эп тӗлӗннипе тӗлӗнсех карӑм. Вот ят еплерех ҫӑлтӑрлӑ. Уявра ушкӑнсем бокс енӗпе, волейболла, хоккейла выляса ӑмӑртрӗҫ. Мала тухнисем хаклӑ парнесемпе хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Пысӑк ҫитӗнӳ тӑвасси пӗчӗк ҫӗнтерӳрен пуҫланать, палӑртрӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.